Meeraq ima qiluttarpoq. Vov, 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 vov. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Ullumikkut immaqa takusinnaavarsi inullu marluinnaanngilagut. Pulaartoqarpugut. Qanoq ateqarpit? Uanga Ivalumik ateqarpunga. Qassinik ukioqarpit? 25-nik ukioqarpunga. Suminngaanneerpit? Nuummi inunngorpunga, Aasianni kisianni peroriartornikuuvunga. Uanga aamma Nuummi inunngorpunga, kisianni Aasianni peroriartorlunga. Inuullimmi? Uanga Aasianni peroriartorpunga. Aasiammiuinnarluta. Ii, ullumikkut Ivalu pulaartoqarput. Soormi una? Qaammat kingulleq ulloriarsiutut astrofysikeritut naammasseqqammerama. Taava ulloriarsiooq sunaava? Ulloriarsiooq tassaavoq ilisimatusartoq ullorissap qanoq pissuseqarneranik, taavalu ullorissap akornanni soqarnersoq misissuilluni. Aa, taava ullorissat nalunngisaqarfigilluarpigit? Ja. Aa. Taava unnukkut isiginnaaraangavit ullorissat nalunaq ajorpatit qanoq pissuseqarnersut? Ja, takorloorsinnaasarpakka qanoq isikkoqarnersut qanillissagaluarutsigit. Uu, uanga unnukkut ullorissanik marseraangama takusarpakka kunngit pingasut. Illimmi? Uanga aamma takusarpakka kunngit pingasut. Taava aamma taanna takusarpara kipparissuusannguaq. Karlsvogn. Karlsvogn. Aa, Kaali qamutai. Oj. Kaali qamutai, suu. Ullumikkut Ivalu nassataqarputit ilaa. Ja. Suummi uku? Nassatakka marluupput. Siulleq uagut seqineqarfipput. Aajuna ulloriaq, qaninnerpaaq seqinerput. Taavalu ukua planetit, nunarsuarlu uagut inuuffigisarput aajuna. Aa, seqineq ulloriaava? Ja. Wow. Tassa angineroq. Ila. Angisoorujussuuvoq. Uagut ima seqineqarfitta oqimaassusaa annerpaartaa seqinitsinniippoq. Wow. Uummat torrak. Taava qanoq ungasitsigivarput seqineq? Ungasittorujorujorujussuuarput, 150 million kilometerimik ungasitsigivarput. Taava takugaangatsigu aamma mikisarpoq takugaangatsigu. Kisianni ilaannikkut anginerusarami. Kisianni ungasittorujorujorujuarput. Ungasittorujorujuarput. Aa. Torrak. Ima seqineqarfik pillugu paasisaqarnerulaariarluta. Immaqa apersoqqilaassavatsigit. Seqineqarfik pillugu ilanngutassiaq takoqqaalaarlugu. Inuit tamatta nunarsuatsinni najugaqarpugut. Nunarsuarpullu inissisimavoq qilaap silliaani. Danskisut taallugu Mælkevejen. Qilaap silliaani seqineqarfeqarpugut, tassanilu ulloriaqarpoq, tassa planeteqarpoq arfineq-pingasunik. Nunarsuarpullu taakkununnga ilaalluni. Planetit ukuupput Merkur, Venus, nunarsuarput, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus aamma Neptun. Taakku saniatigut dværgplaneteqarpoq, tallimallu nassaarineqarnikuupput. Taakkunani Pluto ilaavoq. Planetit seqinermut qaninnerit sisamat, Merkur, Venus, nunarsuarput Marsilu, assigiissutigivaat manngertuugamik. Tassa tummarsinnaavugut taakkununnga. Kisianni Merkurimi Venusimilu kiangaarmat ornissinnaanngilagut. Marsili nunarsuatsinnik nillernerulaaraluartoq. Ilisimatuut naatsorsuutigivaat tikissinnaassagippput siunissami. Misissorpaammi inuit qanoq ilillutik Marsimi uumasinnaanersut Taavalu qanoq marsiliarsinnaanersut. Planetit sinneri seqinermiit ungasinnerit Jupiter, Saturn, Uranus Neptunilu assigeequtigivaat gassimik sanaajugamik. Taava tummarneqarsinnaanatik. Unnukkut takunikuusimassuat qaammat seqineqarfitsinni naatsorsuutigineqarpoq qaammatit 200 missaanniittut. Ilimagineqarlunilu amerlanernik nassaartoqarsinnaasoq. Nunarsuatta qaammataa nunarsuarput kaajallattarpaa ullunik 27-nik. Tassa qaammatingajak. Marsip Jupiterillu akornanni ujaraaqqanik ulikkaarpoq. Danskisut taaneqartarpoq asteroidebæltet. Ungasinnerusumilu Neptun qaangerlugu Kuiperbæltet sikooqqanik ulikkaarpoq. Ujaraaqqat sikooqqallu seqernup tungaanut angalasinnaasarput. Ujaraaqqat nunarsuup silaannaanut pulasinnaasarput, taakkulu tassaapput ullorissap anai. Sikooqqat seqinermut qanilligaangamik aakkiartortarput, gassimik aniasitsilerlutik, uagutsinnut pamioqarpasilerlutik. Taakku ungasinnerminngaanneeramik qaqutigoornerusarput. Seqineqarfitsinni ulloriaqarpoq angisoorujussuaq, taannalu tassaavoq seqineq. Ulloriaavoq angisooq kissartorujussuaq. Taamaammat seqinneraangat sila qaamanerusarpoq kiannerusarlunilu. Seqinerlu pissutaalluni seqineqarfitsinni nusussisimanninneqarpoq. Nunarsuatsinniit seqinermut 150 million kilometerit missaani ungasissuseqarpoq. Qinngornerlu seqinermiit nunarsuatsinnut angalagaangami takusinnaanngortarparput 8 minut missaa qaangiukkaangat. Seqineq qaammatitsinniit 400-riaammik angineruvoq. Taavalu 400-riaammik ungasinnerulluni. Taamaammat qilammi takugaangatsigit allaaneq ajorpoq angeqqatigiittut. Seqinerput qitiuvoq seqineqarfitsinni, planetillu tamarmik seqineq kaajallattarpaa. Nunarsuatta seqineq kaajallattarpaa ulluni 365,26-nik ukioq ataaseq missaani. Seqineq nunarsuatsinniit takugaangatsigu qalipaataa sungaartuusarpoq. Kisianni nunarsuarput qimallugu silaannarsuarmukarutta seqernup qalipaataa qaqortunngortarpoq. Taamaanneranut pissutaavoq nunarsuup silaannartaata seqinermiit qalipaatit ilai tarrisittaramigit. Seqineqarfitsinni ulloriarpassuaqarpoq, taakkulu ilimagineqarput 200 milliardip 400 milliardillu akornanniittut. Taakkulu ullorissat assigiinngitsorpassuupput, ilai angisoorujuit, ilai mikisuaqqat. Seqineqarfipput pillugu uani ilanngutassiami oqaluttuareerpunga. Ilanngutassiaq takoreerparput. Sunaaffa seqineqarfik taamaattoq. Ila, angisoorujorujoq. Taava paasisaqarfigerusunnerugaanni ukunani planetini anginerpaaq Jupiter qanoq nassuiarsinnaaviuk? Jupiteri ulloriangajanngornikuugaluarpoq. Gassiinnaavissuuvoq, taava ima isumaqarpoq uagut inuit qaavani nikorfasinnaanngilagut. Taava aamma silaannaa anorersuaannaavittuugami ilisarnaatigivaa una aappaluttorujussuaq ima anorersuaq ingerlaarusaaginnaavittoq. Jupiter ima angitigivoq una anorersuaq aappaluttoq qinngutini marseraanni ersissinnaasoq nunarsuatsinniit angineruvoq. Taava anorersuaannavippoq Jupiteri ilaanni. Ja. Taava aamma nuannersoq paasissallugu Saturn kisiartaalluni imaattoq isitsinni takusinnaasarput kaavittoqartoq. Ima aamma gassimik sanaajugami. Taava una Uagut uffarfitsinnut iligaluarutsigu Peerikaarimut iliinnarlugu qanga tassagaluarpoq. Qanoq taava? Kassimi sanaajugami silaannaannaaviulluni, taava kisianni taanna kassi silaannaq imminut nutsuarami, taava ammalortunngoqqalluni planetitut taasinnaanngorlutik. Nå. Okay. Taava isitsinni takusinnaavarput aana? Isitsinni tamarmik planetit takusinnaavagut. Ilai sakkukinnerupput qaamanerat, taavalu takujuminaannerusarlutik. Taava kisianni ersarinnerpaasarput Jupiter, Saturn, Venusilu. Nå. Uanga ilaannikkut unnukkut ulloqeqqani marsaraangama ilaannikkut takusinnaasarpara soorlu orangiatut isik qanormaa qaamaneqaasattoq. Immaqa arlaat planet. Ja, planetit imannak unnukkut ilisarisinnaavasi, ullorissat qaammaarartaqattaartaramik qilammi. Taava qaamanerat sakkortuinnaavippat ikeqattaarpasinnani planetiusimassaaq. Nå. Uisoorilannikkaangami. Aappi. Oj, imaallaat paasivara. Taava aamma takunikuuakka taakkua ulloriaasorinikuugakku. Sumaavissun tassa ulloriaq. Sunaaffa immaqa uku planetit arlaat. Iliornarpoq. Kisianni aamma satellitseqartarput ilaa? Ja, satellitit taakkua imannak allaanerusarput, qilammi sukkasoorujussuarmik ingerlaartaramik. Nå. Qaamanerallu sakkukinnerulaartarluni. Nå. Taavami eqqaassagaanni soorlu aamma unnukkut takusartakkagut ullorissat anai. Ja. Taakkua nalunngiligit? Ja. Ullorissat anai pinngorfeqarput maanngaanniit Marsi Jupiterillu akornanni. Ujaraararpassuaqarami tassani taavalu ilai seqernup tungaanut aallartarlutik. Kisianni seqernup tungaanut aallaraluarlutik ilaannikkut nunarsuatsinnut apuussinnaasaramik. Taava uku ujaraaqqat uagut silaannatsinnut pulagaangamik kissakkiartulertaramik taava qaammaallallutik. Taavalu silaannatsinnut sukkasoorujussuarmik pulasarluni taamaammat sukkasuumik qaammaaratallannermik takusartugut. Nungukkaangallu qaamanera unittarpoq. Nå, taava ullorissat anai nunguttarput aa. Ja, silaannatsinnut mikisuaraanngaangamik silaannatsinnut pulanerminni ima nunguttarput. Ilai angisoorujussuusarput nunarsuarmut tussinnaallutik. Ujaqqatut isikkoqartarlutik. Nå. Maanga taava tuttoqarnikuua? Kalaallit Nunaannut tuttoqarnikuuvoq ukiorparparujorujussuit qaangiummata. Ai. Aamma ima ulloriaq anaa tunnikuuvoq qangarujorujorujussuarli ukiut 65 millioner qaangiummata. Taamani inuuneq annertunerpaartaa toqunnikuuaa. Kisianni una ulloriaq anartoq nunarsuatsinnut tuttoq angisoorujorujussuunikuugami. Massakkut ernumananngilaq tamanna. Ai, sunaaffa. Torrappaaju. Taava Ivalu illit ilinniaravit taanna astrofysikerinngorlutit qanormaa? Ulloriarsior. Ulloriarsior. Ulloriarsiornngorlutit. Sumi ilinniarnikuuit? Maani nunatsinni? Naamik. Aallartippunga Danmarkimi Aalborgimi atuarlunga. Taava Sverigemut nuunnikuuvunga ulloriarsiutut pikkorissiartorlunga. Massakkullu ingerlaqqilerpunga Tysklandimut. Tyskland. Tyskland. Sumiittormaanna Tysklandi? Danmarkip eqqaaniippoq ilaa. Danmarkip eqqaani taanuussuit? Ja, ataanut. Aa, taava Tysklandi tyskisut ilaa oqaluttarput. Ja. Tyskisut ilinniarniarsarissamaarpunga. Aa, uanga nalunngilara oqarniaraanni, uanga ateqarpunga Ivana. Qanoq? Paasisuujuk? Ich heiße Ivana. Immaqa taava illit oqarsinnaavutit, ich heiße Ivalu, tikikkuit. Ja. Tysklandimut nuuttussaavutit, Tysklandi paasisaqarfiginerulaartigu. Haluunnguit. Ullumikkut nuna eqqartugassara Europami inissisimavoq, Danmarkip atinnguaniilluni. Taassuma nunap erfalasuata qalipaataa qernertuuvoq, aappalaartoq kuulterlu, qalipaatillu taakkua sanimukaarput quleriillutillu. Nuna suna eqqartorneriga eqqoriarsinnaaviuk? Nuna eqqartugara tassaavoq Deutschland, tassa Tyskland. Inuit qanga, qanga qangarujussuaq, ukiut 600.000 matuma siorna ullumikkut Tysklandimik taasartakkatsinni najugaqaqqaarnikuupput. Tassa aanaqqeqqeqqeqqeqqiikkugut suli inunngunngitsoq. Nunalu assigiinngitsunik inuuffigineqareerluni, nunallu atia allanngortareersoq, 1879-imi, tassa ukiut 149 matuma siorna, ullumikkut nalunngisatsitut ateqalerpoq Tyskland 83,02 millioninik inoqarpoq. Tysklandimilu tyskisut oqaatsit atorneqarput. Tyskland assigiinngitsorpassuarnik nalunnginneqaateqarpoq. Inuit nutaaliortut ilisimatusarnikkullu assigiinngitsut nunami tassanngaanneerput. Tassungali saatsinnata sorsunnersuup aappaa eqqaaqqaarsinnaavara. Tysklandip nalunngineqaataasa anginersaat ilaat tassaammat sorsunnersuup aappaani annertuumik sunniuteqaqataanikuunini. Immaqa tusarnikuusimassavat Adolf Hitler. Adolf Hitlerip upperisimavaa Tyskland ajunnginnerpaamik ingerlalissasoq, inuit aalajangersimasut upperisallu aalajangersimasut Tysklandimi inooqataanngippata. Taakkualu juutit, taartumillu amillit pinngitsaalillugit angerlarsimaffianniit peersinnikuuaat, tigullugit nungusarlugillu. Tysklandili eqqaariikkattut nuannersorpassuarnik nutaalianik pilerfiuvoq. Biilit meeqqi assigiinngitsut tallimat eqqaasinnaavakka Tysklandimi sanaarineqarsimallutik pilerfeqartut. Tassa Porschet, Audi, Volkswagen, BMW aamma Mercedes-Benz. Taakkualu meeqqit taasakka tusaamaneqarluarmata iluarineqarlutillu ullumikkut Tyskland biilileriffittut anginerpaat ilaattut inissisimavoq. Allaqqinnaammullu saariarutta. Tysklandimi inuit pølsit mamarisorujussuuaat. Pølserlu aalajangersimasoq nersussuaq puulukilu akulerullugit sanaarineqartartoq. Tassa bratwurst Tysklandimi sanaarineqartarpoq. Immaqa tusarnikuusimassavat Einstein. Albert Einstein tassaavoq fysikkimi ilisimatusarnikuni tusaamasaanersaat ilaat. Einstein Tysklandimi inunngorsimavoq 1879-imi, ukiullu hunnorujungajaat Beethovenimiit kingulliulluni inunngorsimalluni. Beethoven aamma ateq ilisariviuk? Ludwig van Beethoven erinniortorsuaq pattallaqqittorsuarlu 1770-imi aamma Tysklandimi inunngorsimavoq. Erinniarsui suli ullumikkumut nalunnginneqarluarlutillu atorneqartarput. Immaqa qanoq ilisarisinnaassavarsi. Ilaa ilisarnaq. Naggataatigut eqqaasinnaavara Tysklandip tusaamaneqaataasa aamma ilagimmassuk timersorneq. Nunarsuarmi oqaluttuarisaanermi timersornerup tungaatigut nunani ajugaanerpaanikut ilaanniimmata. Tassa olympiademi ajugaanerpaanikut pingajorimmassuk. Ullumikkut nunanik ilisarititsininni ilisaritereerpara Tyskland. Tullianimita nuna suna? Tysklandipajuk. Ivalu, illit assit aappaa sunaana? Assit aappaa takutippaa Mælkevejen. Galakse tassa ullorissat ataatsimoorfiat. Uagut seqinerput Mælkevejimi ulloriarpassuarni ataasiinnaavoq. Tassanilu aamma ulloriarparparpassuit 200 milliarder sinneqartut ataatsimoorlutik kaaveqatigiittut. Taava ukua ullorissat takusarpagut? Unnukkut qilammut qiviaraangatta ullorissat takusinnaasagut uagut galaksitsinniittarput. Galaksi allamiittut ullorissat angusinnaanngilagut, isitsinni takusinnaanngilagut. Nå. Taava ukua takusinnaasartagut uaniipput? Ja. Aa, taava soorlu uanga takusartakkakka taakkua kunngit pingasut uaniippat? Ja. Uani assimi ersinngillat. Aa, uani assimi ersinngikkaluarpoq kisianni. Oj. Ullumikkut paasisaqangaatsiarpunga uanga. Uangalu. Nuanneq. Ila. Sunaaffa taama nuannersunik paasisassaqarnartigisoq silaannarsuarput. Ila, nunarsuarput mikisuaraanngoriasaarluni. Ila. Seqinerlu takugaangatsigit mikeruttortoq sunaaffa angisoorujorujussuusoq. Ila, tupinnaq. Imaallaat aamma Ivalu pulaartoraarput. Nuann. Immaqa aamma pulaartoqikkumaarparput. Immaqa Tysklandimeereerpat. Immaqa tyskisut oqaluttartoq. Sunamaat tullinnguuppat nutaarsiassaat? Uffami. Kalaaliaraq Newsi Kattornannguaq tusaassavagut nutaarsiassat soqarnersoq una sapaatip akunnerani. Una sapaatip akunnera pisimasut suunersut nutaarsiassat takulerpagut. Ullumikkut Ivalumut qujanarujussuaq. Qujan. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut sammisassagut assigiinngillat. Tassami eqqartussavara coronavirusi. Aallaqqaammulli Fortnite eqqartoqqaassavara. Fortnite mobiilikkut iPadikkullu aaneqarsinnaajunnaarput. Tassami App Storemiit Play Butikkimiillu peerneqarsimapput. Nalunngiliusooq. Imaakkami Epic Gamesi Fortnite sanaaraat. Taakkulu isumaqatigiissutaat Applemut Googlemullu iluarinnginnamikku akiliisarnerit allanngortippaat. Isumaqatigiissut imaakkami soorlu angajoqqaatinngooq 100 kroneerput Fortnitemi pisillutik. Taava 30 kroner Applep pissuaa. Taanna Epic Gamesip annertungivallaaramikku. Taamaammat akiliisarneq toqqaannartumik Epic Gamesimut nuutsittalerlugu. Taanna Appleikkut Googlellu iluaagigamikku App Storemiit Play Butikkimiillu peernikuuaat. Taava Epic Gamesip aalajangerpoq eqqartuussivimmut Apple Googlelu tunniunniarlugu. Taava tassa isumaqarpoq eqqartuussisup aalajangissavaa kikkut eqqunngitsumik iliorsimanersut. Massakkullu allamut saalerpunga, tassa ukioq manna sunniuteqartorujuunikoq tassaavoq coronavirus covid-19. Tassa nunarpassuit eqqugaangaatsiarnikuupput. Aammami nunat arlallit matoqqanikuupput. Aamma nunarput matoqqanikuuvoq. Nalunngiliusooq coronavirusi taama sunniuteqartiginersooq. Tassa covid-19 nualluut nutaajugami. Taavalu akiuussutissamik sanasoqarnikuunani suli. Taamaattorli qaqorsaat taavalu tunillannartuiaat nuannarinngilaa. Taamaammat pingaaruteqarpoq assasiasattarnissaa imaluunniit tunillannartuiaammik tanittarnissaa. Tassami nunatsinni massakkumut coronavirusernikut 14-iupput. Qujanartumilli tamarmik aaqqereerlutik. Eqqaamassuinnarsivarsimi nunatsinni inerteqqutit amerlanikuupput. Maannakkullu nalunngiliussisinnaanersugut. Tassami inuit silami katersuussinnaatitaapput annerpaamik 250. Illullu iluani 100. Taavalu kommunimiit kommunimut angalanerit inerteqqutaalernikuulluni. Taamaammat soorlu pissartanngorniunnerit arsami unitsinneqarnikuupput. Taamaattumik eqqaamassavarsi imerfisi allanut atortinnaveersaartassagasi. Aamma eqaarsaareeraangassi allarutisi allanut atortinnaveersaartarisigit. Massakkullu naatsunut. Tassa Kim Ujarak Lorentzen nunatsinni nukittunerpaaq rekordiliiniarsariniarpoq. Tassa 401 kilo dødløftimi kivinniarpaa. Tassa 401 kilo soorlu tuttut pingasut sisamat katillugit. Taannalu pissooq oktober 24-ani Inussivimmi Nuummi. Taama Greta Thunberg atualeqqinniarporooq. Tassa Greta 17-inik ukiulik Stockholm Gymnasiumimi ilinniarnertuunngorniarpoq. Ukioq ataaseq atuanngiffeqareerluni. Greta Thunberg silap pissusia pillugu saqqummiisartoq isummaminik. Ukioq ataaseq sulissutigivaa silaannap kissakkiartornera iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Aamma eqqaasinnaavara 2019-imi Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaannut innersuunneqarnikuusoq. Timersornermilu Bayern München Champions Leaguemi pissartanngoqqammerput. Finalemi Paris Saint-Germainimut unammipput 1-0-imillu ajugaallutik. Tassalu Kalaaliaraq News naavoq.